ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Werewe hoteza amatwi BBC Gahuzamiryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho kuri bbcgahuza.com no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambara mu kanya kuri uyu wa kane tariki ni ya 2 z'ukwa gatatu. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yavuze ko igihugu cye nta gahunda gifite yo gusubira kuri politike za kera ku mugabane wa Afurika. Yabivuze igihe ari muri Gabon mu ruzinduko akorera mu bihugu bine byo ku mugabane wa Afurika birimo na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Mu Burundi kwigondera amafunguro 3 ku munsi yigonderwa na bake. Ni ikibazo kiri guterwa n'izamuka ry'ibiciro bikomeye ku masoko ku buryo bamwe na bamwe batarigira babibona ngo nakamaramaza. Nakamaramaza no kuva mvuka jewe nta biharage bya kindaro na bigera numva ngo bigugwa inoti ya 3. Kinure yagugwa 1500 ni cyane. Nta guhaga bikibaho. Umuntu akoresha kujya bikebi. Uvuze ngo ushiremo inyama ntibikunda. Uraza kubyumva mu kanya uko bimeze. Irahe mu Buholandi ho mu rugereko rwasize rucira imanza zasizwe n'urukiko rukuru mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha rwashyiriweho u Rwanda, hakomeje iburanisha rya Kabuga uregwa ibyaha bya jenoside mu Rwanda. Ibiganiro na Florentine Kwizera ni kuwa kane, ntiwibagirwe n'icyamico runana. Ikaze ku makuru arambuye, duhera mu Buhinde aho inama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu 20 bikomeye kurusha ibindi ku isi byibumbiye mu itsinda rizwi nka G20 cyangwa se G20 ryaberaga i Delhi yarangiye nta mwanzuro rusange wemeranyijweho kubera amacakubiri yatewe n'intambara y'Uburusiya bwashoje kuri Ukraine. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken yavuze ko ibiganiro byajemo igihu gitewe n'ibitero bya Moscow bidafite ibisobanuro byakozwe, nta bushotoranyi bubaye kandi ko Uburayi buri ku ruhande rwa Ukraine yatewe. Abategetsi b'Uburusiya bavuze ko Moscow na Beijing byemeranyije kwanga icyo byise ikanga ry'Uburayi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza James Cleverly yavuze ko Sergei Lavrov w'Uburusiya yavuze amateshwa ashaka kugereka intambara ku bindi bihugu. Bwana Blinken na Bwana Lavrov bavuganye by'akanya gato ku ruhande mu nama ya mbere bakoranye imbonankubone kuva Uburusiya bwatangiza intambara kuri Ukraine. Hagati aho abakora iperereza mu rwego rw'uburenganzira bwa kiremwamuntu baravuga ko Uburusiya bwashyizeho ku buryo buteguwe neza ibigo bikorerwamo iyicarubozo mu duce bwigaruriye muri Ukraine. Ibyahishuwe byavuye mu iperereza ry'amatsinda aharanira ubutabera aterwa inkunga n'ibihugu bishyigikiye Ukraine birimo n'Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bavuganye n'abarokotse iryo yicarubozo mu mujyi wa Kherson wabohowe na Ukraine. Bahishuye ibigo 20 byakoreshejwe mu gufatisha abantu amashanyarazi, kubakubita ndetse no guheza umwuka abafunzwe. Umuvugizi w'iri tsinda ry'abapererezi yavuze ko bizera ko ibi bigo kandi bisa nk'ibi biri n'ahandi mu bice bya Ukraine Uburusiya bwigaruriye, kandi ko byakizweho ku mabwiriza avuye ku bategetsi i Moscow. Tujye Irahe mu Buholandi mu rugereko rwasigaye rucira imanza zasizwe n'urwaru urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha rwari rwarashyiriweho u Rwanda, aho uyu munsi urukiko rwumvise umutangabuhamya CAB 85 ushinja Kabuga uregwa ibyaha bya jenoside mu Rwanda muri 1994. Uyu mutangabuhamya yahaswe ibibazo n'uruhande rwunganira Kabuga ndetse n'inteko y'abacamanza. CAB 85 wavuzwe mu rukiko ko ari umututsi wahoze mu ishyaka rya APR yarari i Kigali. Isura ye n'ijwi byahinduwe mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo harindwe umwirondoro we. Iburanisha ry'uyu munsi kandi ryashyizwe mu muhezo inshuro nibura 2
mu kwirinda ko ibisubizo bya kaba 85 byatanga amakuru yatuma umwirondoro we umenyekana. Kabuga warukurikiye mu buryo bw'amashusho ari muri gereza y'urukiko, nta jambo yahawe, ariko mu gihe cyashize we yahakanye ibyaha bya jenoside aregwa. Mu kanya gashize navuganye na mugenzi wanjye Didier Bikorimana ukorera mu biro bya BBC Nairobi wakurikiranye iri buranisha, ntangira mubaza icyo CAB 85 yavuze ku mvugo ashinja Kabuga yo kwica inzoka. Uyu mutangabuhamya yavuze ko yabibwiwe muri mitingi y'Imusave y'ishyaka MRND ryari ku butegetsi yo mu kwezi kwa kabiri mu 1994. Uyu nawe ngo yari yayitabiriye ariko aza kuyivamo itarangiye. Ngo Kabuga rero yafashe ijambo abaza imbaga niba bazi inzoka n'icyo abantu bayikorera yije aho baba, ngo basubiza ko bayizi kandi ko iyo ije aho baba bayica. Nuko umucamanza Mustafa El Baj amubaza impamvu yumva ko ubwo bwari uburyo butaziguye bwo guhamagarira abahutu kwica abatutsi. Avuga ko inzoka mu muco wa Kinyarwanda ari ikintu kibi, kandi ko na nyuma y'iyo mitingi abatutsi bahungabanyijwe n'ayo magambo, ndetse ko benshi mu batutsi bishwe mu gihe cya jenoside. Umwunganizi wa Kabuga we hari icyo yabajije uwo mutangabuhamya? Maître Emmanuel Altit yamubajije impamvu mu ibazwa rye ryo mu 2010 yavuze ko azi aho interahamwe zitorezaga, ko ari ku kibuga cy'umupira w'amaguru cy'Imusave. Hanyuma yabazwa mu 2011 akongeramo no kwa Kabuga ku Kimironko. Amubaza impamvu kwa Kabuga atari yarahavuze na mbere, asubiza ko nta kibazo gikomeye ibyo abibonamo kuko kuba atarabivuze mbere, nyuma yaho noneho yaje kubivuga akabyongeramo ko no kwa Kabuga zahitorezaga. Hanyuma kandi urukiko uyu munsi rwumvise undi mutangabuhamya mushya. We ashinja iki Kabuga Felicien ku byaha ashinjwa bya jenoside? Ni umugabo wahawe izina Kabu 041 wavuzwe mu rukiko ko ari umututsi wabaye igihe kirekire muri selile ya Kimironko, ngo akaba azi bamwe mu bari bakuriye interahamwe, kandi ko ngo interahamwe nyinshi zitorezaga kwa Kabuga. Gusa kubera igihe ntiyasoje ubuhamya bwe, nuko umucamanza Ian Bonomi ukuriye iburanisha avuga ko azabukomeza kuwa kabiri w'icyumweru gitaha. Tujye mu Burundi, aho kwigondera amafunguro 3 ku munsi bishoborwa na bake. Ibyo biraterwa n'izamuka ry'ibiciro rikomeye ku masoko ku buryo hamwe na hamwe butarigera buboneka. Imvura yarumbye igatera umusaruro muke, iri muri zimwe mu mpamvu zitera iri zamuka ry'ibiciro. Mugenzi wacu Prime Ndikumagenge ukorera mu biro bya BBC Nairobi aherutse i Bujumbura, aho yanyarukiye muri amwe mu masoko manini ajya kwirebera uko bimeze, anavugana na bamwe mu baturage bahahahira. Tega amatwi. Hagati mu isoko City Market, ariko rizwi cyane nko kwa Siyoni, ni rimwe mu masoko yo mu gisagara cya Bujumbura ricururizwamwo ibintu bitandukanye, harimo n'ibyo kurya. Muri rusange abantu bavuga yuko ibiciro by'ibintu byose byaduze, ariko bashika ku byo kurya bakavuga ko kuva mu mwaka uheze ibiciro byaduze ku rugero batari bwigere babona. Biraduze birenze. Ikiro cy'umuceri tugusha 6,5 5 ni hamwe nyine uba waburaniwe. Kare bitarasara umutanzania twagura 2500. Ariko ubu n'umurundi twirimira nta muceri 2005 kibaho. Tugurisha 3,500. Umuceri kera twatugura 1,800, 1,500. Hafi y'isoko kwa Siyoni hari rindi rizwi nka Kotebu. Uyu mugore ahacururiza imboga zirengarenga, navuga yuko kuva yitwa atari bwabone ibiciro biduga gutyo. Neme ko nakamara amaza no kuva mvuka jewe nta biharage bya kindaro nari bwigere numva ngo bigugwe inoti ya 3. Je ntabyo nari bwigere mbona. Kinure yagugwa 1,500 ni cyane. Kirundo ikagugwa 1,200. Mugo bikirundo igeze ku 3,000. Mungo bidoga ingene bisigaye bigoye kuronka ibihaza umuryango. Uguhendagiza nta guhaga bikibaho, umuntu akoresha kujya bikebi. Naho nuwo muceri n'ibiharagi nako karayana mba kabonetse cyangwa ko gatowe, uvuze ngo ushiremo inyama ntibikunda. Nabo bakoze muri izo ngo
bakidoga bavuga ingene ivyo biheza bikabateranya n'ababakoresha. Uyu twahuye ariko arasoma kuri Kotebu. Byaraduze amahera nayo yarasiyo ntaduga, ayo bamye baduha nk'inyuma y'imyaka 2 niyo bakiduha n'ubu, ugasanga umubose ngo bamugaburiye nabi, kandi nayo ibindi byaraduze ku isoko. Kunteranya biranteranya, none ko atabaye afunguye kwa kundi yahora afungura, kaca yama yibaza ati mbe yoba yangavuye byagenze gute. Ubukene n'iduga ry'ibiciro vy'ibitoro, ibintu biva hanze bitakiza uko vyahora canke bikaza bizimvye kuko amadolari yo kubirangura aguma zimba ugereranije n'amarundi, biri mu mvo zituma ibiciro biduga mu Burundi. Hiyongera ko ibiva imbere mu gihugu bihindagurika ibiciro bivanye n'ingene umwimbu wagenze. Nko ku gihe cirima rya mbere bita gatasi hagati y'ukwezi gw'icenda n'ukwezi kwa 12, imvura yaguye itevye hatari yake mu gihugu, umwimbu wa muke kandi ntiwaza mu gihe wari witezwe. Prime ku magenge, BBC Gahuzamiryango, Nairobi. BBC Gahuzamiryango ivugira kandi kuri Kisoro FM muri Uganda no kuri bbcgahuza.com. Uratwumva no kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho. Ugiye kuri Facebook mwishakiro ukandika BBC Gahuza. Saa moya zirabura iminota 20 mu Rwanda. Hano London ni saa 10 n'iminota 40. Mu kanya turagaruka ku makuru arambuye. Prudence Njumva. BBC Gahuzamiryango i Bukavu ni kuri FM 102 n'ibice bibiri. Tujye mu burengerazuba bw'umugabane wa Afurika. Muri Nigeria humwe mu bakandida batsinzwe amatora ya perezida, Peter Obi yongeye kunenga uburyo amatora yagenze. Yavuze ko abantu bibiwe amajwi mu dusanduku twitora kandi anasezeranya kuzabyerekana mu rukiko ko yatsinze. Uyu mukandida w'ishyaka ry'abakozi yabonye 25% by'amajwi yose, aza inyuma ya Atiku Abubakar na Bola Tinubu watsinze amatora ku majwi 37%. Mu kiganiro n'abanyamakuru, Bwana Obi yihanaguye amarira igihe yabaramaze gusobanura ukuntu yahuye n'umushomeri warangije kaminuza ariko akaba atagira akazi. Yasobanuye urwego rwa politiki muri Nigeria nk'ihuriro yise iry'ibyaha by'ubugome, anasaba abayoboke be gutuza bagategereza umwanzuro w'urukiko. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yavuze ko igihugu cye nta gahunda gifite yo gusubira kuri politike za kera muri Afurika. Yabivuze igihe yari muri Gabon mu ruzinduko azakorera mu bihugu 4 byo ku mugabane wa Afurika. Mu myaka yavuba ishize, umubano w'imigenderanire hagati y'Ubufaransa na byinshi mu bihugu bya Afurika warazambye, by'umwihariko muri Mali ndetse na Burkina Faso, aho abategetsi ba gisirikare bafashe ubutegetsi bavuga ko habaye kunanirwa mu kurwanya imitwe ya kiyisilamu. Mu bihugu Macron azagenderera harimo na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Inkuru ya Wiros muragezwaho na Florentine Kwizera. Emmanuel Macron agaragara nk'ushaka kumvisha yuko igihugu ciwe kitacifuza burundu kugaruka ku migenderanire idasanzwe n'ibihugu byahoze bikolonijwe n'Ubufaransa bita France Afrique. Muri ivyo bihugu hamye haboneka akangonongono ku Bufaransa. Abakurikiranye ku butegetsi bw'Ubufaransa baregwa kuba barirengagije n'ibigirankana ibibazo bijanye n'amatora ataciye mu mategeko, ahubwo bagashigikira abategetsi bitwaza igitugu n'abagibiturire mu nyungu z'ubutunzi bw'Ubufaransa ku mugabane wa Afrika. Indongozi za gisirikare zafashe ubutegetsi mu bihugu vya Mali na Burkina Faso zikinze mu kiza cako gatima ko kwinuba Ubufaransa, zicana imigenderanire n'Ubufaransa, zirukana abasirikare babwo maze zifatanya n'Uburusiya. Abihweza utuntu n'utundi bizera yuko Moscow izofasha mu gusubiza ibintu mu buryo canke guhagarika ibikorwa by'idurumbanya y'imigwi y'intagondwa zitwaza amategeko y'idini rya Islam muri Afrika. Uru rugendo rwa Perezida Emmanuel Macron muri Afrika ruzomushikana no mu gihugu ca Repubulika ya Demokarasi ya Congo, aho azoshikayo ku munsi wa gatandatu. Mu gihe mu Burundi havugwa inzara, hari impuruza nshya ku mubyibuho ukabije ku isi. Ishyirahamwe rikurikira ibijyanye n'umubyibuho ukabije ku isi, World Obesity Federation, riravuga ko hari hafi kimwe cya kabiri cy'abatuye isi cyangwa se barenga miliyari 4 bazaba bari mu cyiciro cy'abafite umubyibuho ukabije muri 2035. Icyegeranyo cyaryo gishya kivuga ko ingero z'umubyibuho ziri kuzamuka cyane cyane mu bana, kandi ko hafi buri gihugu cyose kizagerwaho n'ubu bwiyongere mu gihe cy'imyaka 12 iri imbere gifite amikoro aciriritse cyangwa se ari hasi, ari ku mugabane wa Afurika ndetse no muri Aziya.
saa 12 zirenzeho iminota 44 mu Rwanda no mu Burundi n'umwanya w'ikinamico runana. Kamanzi yiyemeje guhangana n'umuryango wa Pascal. Hagati aho ubuyobozi bw'ishuri rya Nyarurembo mu ngamba zo kunoza imikorere. N'urunana. Papa, igihe kirageze rero ngo tumene umutamenwa wanjye. Turaba amafaranga arimo amwe nyajyane kuri banke nigurire n'inkweto nshyashya. Usho. Papa maravuba ngende menya amafaranga kerera afite. Ariko se wagiye mu kazi kawe ubundi ni ngombwa ngo umenye amafaranga yanjye. Rega nanjye nkeneye kumenya. Oya mama rwose nta mafaranga yanjye naguha kuko ndimo menshi wanze kunyishura. Ariko umukobwa uri hano ni umunyabugugu koko. Mbega ifaranga mama iwe dore kashi kere uri umukire ndakurahiye yewe we. Ariko se ubundi we na mama ko muyareba cyane. Mama we wantwariye amafaranga menshi navuga ukanyura ngo urateka nkarya. Jya mu byawe rero. Ngaho si yabareba mukobwa we urikigushwana na nyoko. Ubugugu bwese bwamukundi. Mwana namwe guse gutaka. Papa rero ngereka nkubwire ibi sinabyemera. Nanjye ndashaka umushinga nkora nkabona amafaranga. Urambonera ibifaranga kerera afite we. Sinoroye inkoko sura aho ngaho uvuga ngo uzoroye indogobe. Papa kutansubiza nanjye ndashaka korora. We obahumura. Ubwo nyine nawe utekereze neza amatungo magufi wakorora. Nk'intama, ingurube. Ariko bano urukwavu ni sawa. Umva papa ngarambwira amatungo adashobora gutera amagi. Ubwo se kereka afite amafaranga yakuye mu kugurisha amagi. Wowe woroye inkoko igatera amagi wayirira ndakuzomba. Baba rwose. Abandi barimo barebe mu gihe. Bose nababwiye ko mubashaka diregite. Ni amahoro se ko muduhamagaye mu karuhuko ka saa 4 muyobo. Nanjye birantunguye pe. Ndatekereza ko muri iyi minsi mwese mwagiye mubona batungura nkaza nkicara mu ishuri murimo kwigisha. Yewe twarakubonye rwose. Hari n'igihe umuntu yajyaga kubona akabona ushinzwe amasomo araje aricaye. Kandi ubundi mwarabanzaga kuduteguza. Njye ariko ntibyantunguye nzi ko hari ubwo inspection itungurana mu gihe. Nanjye nuko. Nigenzura twakoze ngo turebe impamvu ituma bamwe mu banyeshuri bo mu mwaka wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu badatsinda neza ku kigero cyagenwe. Kandi iyo myaka ari wo musingi wo kuzatsinda neza bageze mu cyiciro gikurikiraho. Turabizi rwose. Nabonye rero ko bamwe mu barimu mugira mutya mukinjira mu ishuri mugatangira kwigisha abana mutateguye. Ariko rero niba cyo batinyuka kubigenza gutyo muyobo. Nta mwarimu n'umwe ukwiye kwigisha atateguye mugi. Abo umwe babe babiri aragira uruhare mu gutuma abana badatsinda neza ku kigero cyagenwe. Birumvikana. Iyo umwarimu yigisha atateguye n'ubugabura abantu ibiryo bidahiye. Kandi burya iyo ugabuye ibidahiye nawe urabyumva bishobora kugira ingaruka zitandukanye ku babiriye. Nkunze ko mubyivugiye. Ingaruka ziva mu kwigisha mutateguye ni umusaruro muke abana batanga. Murabyumva? Kandi iyo tugeze mu nama usanga muvuga ko ari ababyeyi batagira uruhare mu myigire y'abana babo. Ibyo uvuga nibyo muyobo. Ubwo ni ukwikubita agashyi. Iyo umwarimu aje kwigisha atateguye yigisha ahuzagurika bigatuma adatanga isomo uko bikwiye. Muranyumva? Ntarirangiriza igihe abanyeshuri yigishe ntibaryumve neza bityo ntibazabashe gutsinda ku kigero cyagenwe. Murabyumva? Twabyumvise rwose turabikosora kandi na bagenzi bacu batari hano turabibabwira. Abatazikosora se mugira ngo tuzakomeza kubihanganira Budensiya? Ni ukuri nanjye ho nagenda gahunda gukosora kandi ndahazi. Buri wese muri twaza aho yagiraga intege nke n'icyabimuteraga. Mumbwirire n'abatarahamuti. Mwarimu ukoresha igihe cyawe neza. Tegura isomo. Haranira kongera ubumenyi no kwigira ku bandi. Wifashisha uburyo buhari mu kuzamura ubumenyi. Muranyumva? Bizatuma abanyeshuri wigisha batsinda ku kigero cyagenwe. Kandi inyungu siza abanyeshuri wigisha gusa. Kuko nawe bizaguhesha ishema mu bandi. Oya wibimbwira sori. Ntabwo nshaka kubyumva. Ni ukuri barabandahiye ngo bahinga nkatingatinga.
uko bahinga kose umenye ko umpemukiye sori tekereza imyaka yose ishize ngukorera ugatinyuka ukantangira ikiraka ngo ni uko ubonye abantu bashya ariko ye utazi niyo banaturuka rwose jye namenye amakuru ko Pascal na mukobwa jana bakora vuba kandi bagakora neza cyane sinari kugutekereza ni ukuri rwose unyumve nawe ndabizi rwose ntiwabura kundakara ariko gerageza kunyumva kankwana rega sori na ntacyo mvuze ntiteranya yego mana yanjye ubwo se ushatse kuvuga iki koko kankwana mujye mupfa guhakaza abantu mutazi iyo baturutse n'impamvu yatumye babamenesha iyo babaga yego nyagasani none se baje no babamenesheje aho bari batuye kankwana barabamenesheje nyine ngo iki yego ko baje batumva batabona kubera amabi yabo nyagasani mana yanjye basize bakoze iki kankwana wakora niki wimbaza rwose buriya ngo batera umwaka kubi ntubahingishije uzambwira iyo myumbati ushaka gutabira uzajya ujya gukura usanga itarigeze ishora yego nyagasani mana yanjye ariko kankwa wintera ubwoba ni ukuri kubera iki zitazashora koko ibyo nkubwira ndabizi neza narabaririje sori urumva sinari kubona abantu baje n'ahangaha ngo ndeke kubashakaho amakuru kandi duhuriye ku kazi kamwe ngo iki uriya mugabo Pascal ni umuteramwaka mubi niyo anyuze mu murima uteyemo uruyuzi ruhita rwuma ngo niyo asoromye ku giti cy'urusenda urunguru rwa kamurari ko bucya rwuma ego mana nyagasane mana yanjye ubwo sibyo birashoboka koko ibyo nkubwira n'ibyo nabwiwe n'umuntu ubazi neza sori uriya mugore we rero ntubona kuriya yisekesha abantu bakavuga ngo aseka neza ngo ni uko yakennye ubundi yari umugore mwiza ngo akunda abagabo nk'urukiko ariko se ubundi ubwo si ukumubeshyira koko kankwa aha ngo wagira ngo agire ibyo yisiga abagabo bamwirukankaho nk'uko inzuki ziruka ku burabyo buhumura neza yego nyagasane mana yanjye kankwa reka nkubwize ukuri urandoze pe urandoze ni ukuri ayo magambo mbwiye anteye ubwoba mani kumukira nari mfite agiye ukaba utambwira amakuru agishyushye shaho Patrick ngo ufite amakuru ashyushye ku buryo atari njye urose rwose uriya mugabo asohoka mbwira rero umwana atiki mbwira vuba niba yarakwemera icyayi cy'imfizi mani ceceka sha Patrick kuko kumuhagarara imbere ngo mvuge icy'ingenzi byarangoye turinda dutandukana nta n'ijambo mvuze n'ikibazo yambajije sinagisubije mani amaye inka rero akimbona yishimiye kumbwira ko Imana namuhaye yamunejeje kandi yamubereye mbese habuze gato kananyereke uvugisha ukuri wiriya yaragiye kwereka ikariso n'isiti yambaye se iyo bibi bishoboka aba yaranyeretse pe gusa hajemo akabazo tekinike mwana akabazo kameze gute se we yarambwiye ngo mukuru yamubwiye ko nta musore utanga impano gutyo gusa mwana ngo kubera ikizi ngo nyine akenshi umutipe aguha impano akazayikwishyuza gusaba kumugirira neza nk'iyo yakugiriye none se ubundi wowe ko so yiturwa indi ni wowe wanyoheje Patrick ndagenda mbyishyiramo none Donata yarabimbajije mbura n'ibyo musubiza buriya yakubajije ngo iki yarambajije ngo wiri mbwiza ukuri impano wampaye wari ugamije kunsaba ko dukorana imibonano mpuzabitsina nuko uruvuga yego cyangwa ya ntakubeshye nabuze ijambo mvuga ndayakanura Patrick ntangira kubira ibyuya mani ari kuri feke wiri natinye kuvuga yego ngo umukobwa atahita nkatira ako kanya ntinya no kuvuga hoya kugira ngo igihe cy'isarura nikigera ntazabura aho mpera mubwira ko nkeneye kugira neza rangwida rero niba udashaka kunyicisha inzara njye n'umuryango wanjye irukana Pascal n'umugore we utekekanywa Pascal na mukobwa jana bagumye Nyarurembo sinazongera kubona akazi niba ufite icyo upfa na Pascal n'umugore we kuko muhurira mu biraka byo guhingira rubanda ubwo ubinzanye mute koko erega mbikuzanyemo kuko nyine ari wowe wabazanye Nyarurembo ariko rangwida mukamisha nagurwa koko ubu ngubu ninjye wabazanye Nyarurembo koko nabazanye nte none se utabacumbikira bakabura aho baba ntibari gusubira iyo bavuye umva kankwa ayo ni amatiku niba hari icyo mupfa na Pascal mu gikemure hagati yanyu ntabwo nshaka kwivanga mu makimbirane mufitanye uranyumva yewe nyamara wa mubyeyi ushatse wanyumva
kuko ubitse impiri mu nzu utabizi. ngo iki? Ubitse impiri mu nzu kandi umunsi wayikandagiye utabishaka izakuruma agatsitsina inzogera ibirirenze. Sinumva icyo ushaka kuvuga Kabuga. Icyo nshaka kuvuga ni uko abo bantu ufite mu rugo rwawe namenye amakuru yabo yose nk'abanyafite hano mu kiganza. Amakuru yabo agenda ateze arebana n'impamvu bagize batya bakisanga i Nyarurembo. Rangwe baje n'ahangaha kuko bari birukanwe aho bari batuye kandi nta kindi babajijije ni ububi bwabo. Uriya mugabo ngo ni Pascal atera umwaku, ni Kabuhari warazwa aho yari atuye n'umwana muto ntiyatinyukaga kumuvuga mu izina. ngo iki? Ni ukuri ngo bahuraga mu gitondo iyo yagiraga amahirwe yarabwirirwaga gusa kuko abenshi bwiraga bakomeretse. Ndetse we bahitaga kwa Ruhara kugira ngo batamuvuga mu izina. Ndumva koko. Umva se n'ikindi ngo ni abarozi kabuhariwe bakorana na za Nyabingi n'amagene y'ubwoko bwose. Niyo mpamvu bahingutse Nyarurembo bakigarurira imitima y'abahatuye. Ngo urumva ko uretse kugira umwanda wabarenze bafite n'ubundi bubi bihariye. Ni abagome babi nimugirana akabazo nibwo bazakwiyereka Rangwe. Bazakuroga uhinduka umusazi wiruke ku musozi urugo rwawe bahite rekera Kankwa urakabije pe. Rekera. Mbega umukecuru ngo araduharabika. Kankwa iryo ni ishyari gusa ritumye duharabika gutyo. Mbega umukecuru uzi gucura amagambo mana yanjye we. Njyewe se ndi umukecuru ndi nyina wa nyoko mukobwa ja wowe n'umugabo wawe nimudasubira iwanyu ku neza sha muzasubirayo mukambakamba. Ariko mbega Bikira Mariya nyir'impuhwe ibi ni biki koko? Ibi ni biki Kankwa? Firibite nari nzi ko wasinziriye ni ukuri. Ubundi nari nasinziriye nuko nicaye bude. None se byakugendekeye bite? Yego ese burya naho isaha zageze we sinibutse no kuyirebaho pe. None se bude ni buhoro? Ntabwo se urashaka kumva iki Firi? Ndashaka kumva niba hari amakosa nagukoreye ukaba ushaka kongera kundaza inyuma y'urugo cyangwa kumpunga. Ariko nawe rero ubika inzika. None ko niciye nkisanga ndi mu buriri ngiye nyine se. None se ntubona ko hosize nicaye ariho nkicaye Firi? Ushobora kuba ufite ibizamini si gusa ariko. Oya maze iminsi ntategura amasomo akagenda agakoresha gakondo ariko nyine uyu munsi dirigiteri yadukebuye. Ariko si imyaka yose umaze wigisha ubwo ni ngombwa rwose gutegura ntumaze kugira experience ihagije ra? Buriya rero kwigisha ni nko kwiga no guhozaho ugahora utegura Firi. Rwose ibyo headmaster yatubwiye uyu munsi byatweretse ko twese twiraye. Ariko ibyo bajye babisaba abarimu bashya. Oya bidindiza ireme ry'uburezi Firi bikanatuma abana badatsinda ku rugero rwagenwe. Wenda tujya kwiryamira ava mu makayi yewe. Gusa ibyo ngibyo ni iki? Ariko uzi ko ugiye kuba nka wa undi mugenzi we yabwiye ngo twatewe ati dukomeze twiryamire. Firi ndakubwira ko umuyobozi yakoze igenzura akavumbura ko tudategura mbere yo kwigisha yewe akanatwihanangiriza none ngo nze twiryamire. None se uretse kwiyenza yigeze abona kwigisha bikunanira? Umuntu ufite experience y'imyaka irenga 10 koko mu bwarimu icyo nanirwa kwigisha abanyeshuri bawe rwose ni igiki? Are we ubwo rero agira ngo nzatakaza akazi kanjye. Ninde uzakwirukana ariko? Budense yanasema marumvira Filipo cyangwa arakomeza ingamba cya z'imikorere. Wowe se wamugiriye ihe nama? Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Barakoze bagenzi bacu mu ikinamico urunana ni nahangaha natwe dusoreje ibiganiro byacu byo kuri uyu wa kane ariko niba utatangiranye natwe wamenye ko perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yavuze ko igihugu cye ngo nta gahunda gifite yo gusubira kuri politike za kera ku mugabane wa Afurika. Akaba yabivuze igihe ari muri Gabon mu ruzinduko azakorera mu bihugu bine byo ku mugabane wa Afurika birimo na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ibiganiro ushobora kongera kubisanga kuri bbc.gahuza.com aho ushobora gusanga n'andi makuru utabashije kumva hano kuri radio mu gihe cy'iminota 30 byari biyobowe na Florentine Kwizera. Twafashijwe na New Love ku bahanga bw'ibyo kugira ngo amajwi akugereho ameze neza. Gende Prudence Ngyumva uzongera kumva ibiganiro byacu hano kuri radio ejo nkuko bisanzwe ku masaha usanzwe udukurikiraho aho uri.
ijoro ryiza wakoze guhitamo BBC Gahuzamiryango. Thank you.